Сөп үтүө күнүнэн, үтүө киэһэннэн Саха сирэ. Бүгүн бу чэппиэргэ эмиэ 2025 сылга иккис, онтон бу тахсыыбытын, эфирбитин, ыалдьыттаах түһүлгэбитин Success Together бары бииргэ ситиһиигэ корпорация партнердара саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Оттон мин биэриини ыытыаҕым Татьяна Никифорова Үөһээ Бүлүүттэн бу корпорация эмиэ партнера, бу эфиры ыытааччы Үөһээ Бүлүүттэн. Бүгүн онтон биһиэхэ ыалдьыттыаҕа ыалдьыттыаҕа Елена Данилова Бүлүү куоратыттан. Ол киниэхэ мин бүгүн тылы биэриэм иннинэ кини, кини туһунан кылгас маннык хайдах аан бастаан кини маннык көрсөн, хайдах миэхэ кини бэйэтин өттүттэн өйдөбүл биэрбитин туһунан кыратык маннык киирии быһыытынан кэпсиим. Ол курдук буолан мин аан бастаан аан бастаан Ленаны буоллаҕына Иркутскай куоракка бу сүүрбэкки сыллаахха туох трениҥҥэ бара сылдьан Андрей Артурович тренингэр бара сылдьан ол онно көрсүбүтүм. Ол көрсөн бараммын буолна наһаа сөхпүтүм. Хас биирдии партнердарыгар кыһаллан, мүһэллэн, бу гостиницаҕа тиийэн кэлбиттэригэр кэллэхтэринэ аан айаҕыттан көрсөн, ол туох либо суох гостиницаҕа хас биирдиилэрин таһаҕастарын сысыһан, сосуһан диэбит курдук. Ол онно көрөн бараммын бу чахчы даҕаны дьоҥҥо кыһаллар күүстээх бэйэтэ маннык лидер хас биирдиилэрин туох оҕо курдук хас биирдиилэрин маннык туох ханна тиийиэхтээхтэрин, ханнык хоско киирэн олохсуйуохтаахтарын регистрациялана хайдах регистрацияланыахтаахтарыгар тиийэ туох баарын барытын бу туох бэйэтинэн сылдьан көмөлөһө сылдьарын көрөммүн сүрдээҕин диэн сөҕө көрбүтүм. Ол аан бастаан кинини көрүүм этэ. Онтон иккис тугум буоллаҕына, арай биирдэ иккиэн алҕаска таксига бииргэ көрсүстүбүт. Уонна куоракка айаннаатыбыт. Ол айаннаан иһээрэн кини буолла миэхэ этэр, мин эбэһээт бриллиант буолуоҕум диир. Мгм. Ол ону бриллиант буолуоҕум диэбитигэр хайдары наһаа күүскэ эттэ дуу дии санаабытым. Тони Таргит буолна бу улахан бу международнай компанияҕа бриллиант буолуу мин толкуйбунан ханнык эрэ той международнай таһымнаах аан дойду таһымнаах эрэ дьоннор бу бриллиант иҥин туоха рангытын толорор буолуохтаахтар диэн ол оннук миэхэ өйдөбүл баар этэ. Ол иһин буолна ол эппитин хайда эрэ маннык бэйэм дууһабар хайда эрэ наһаа күүскэ этиллибит курдук санаабытым. Онтон ол онтун толорон билигин кини оттон бу Саха сиригэр биир саамай күүстээх Саха сиригэр буолуо дуо, Россияҕа эрэ буолуо дуо диэххэ сөп. Бу аан дойдуга үлэлиир корпорация биир саамай күүстээх эмиэ туох компания амбассадора буолан билигин лидер буолан билигин холобура кинини арааһа бу бу манна сыһыаннаах дьон билбэт дьон суоҕа буолуо диэххэ Итиирдик онтон үһүс тугум кинини кытары көр туох кинини сөҕө көрөөһүнүм уонна маннык кинини личность быһыытынан сыаналааһыным кини онтон биһи харахпытыгар биһи харахпыт далыгар диэххэ буоллаа дии. Бу компанияҕа кэлэн баран туох сүрдээх маннык хабааннаахтык күүскэ хардыылаан сайдан иһэрин маннык харахха ол сайдан иһэрин харахха быраҕалларын көрөммүн эмиэ кинини күүскэ маннык улаханнык сыаналыы көрөбүн лидер быһыытынан бу компанияҕа. Сөп ол аата буоллаҕына туох кини отой бу үлэтигэр эппиэтинэстээҕэ хас биирдии партнерыгар эппиэтинэстээҕэ, ону туран бэйэтэ сыаллааҕа-соруктааҕа уонна туох ол сыалын-соругун ситиһэргэ дьулуһара уонна сайдан бу манна отой ылсыспытын төлө туппакка хайдан иһэрэ ол барыта онтон ситиһиигэ тиэрдэр буоллаҕа дии. Сөп, онон буолна биһиэхэ оттон элбэх манна барбарыбытыгар даҕаны диэххэ сөп, маннык холобур буолар. Бүгүн биир күүстээх биһиги бу компаниябыт лидеригэр туох Елена Даниловаҕа тылы биэрэрбин көҥүллээн. Лена? Махтал, олох истэн олоруох курдук индиан Баһыыба Танябар бастыгыннан оттон ити наһаа үчүгэй хайгааһын тыллары эппиккэр олох барха махтал буоллун эйиэхэ. Уонна чэ мин онтон бүгүн биһи эфирбытыгар бу сыл саҕаланыытыгар улахан эппиэтинэс ылбыппар олох долгуйа, долгуйа күүтэ. эфири күүттүм. Ол быыһынан мин билигин эфиры Ньурба гуоратыттан биэрэ олоробун. Бүгүн айаннаан именно бу эфирга эппиэтинэстээхтик хойутаабакка, сибээстээх иргэ кэлэн уже олоруохтаахпын диэн олон Ньурбаҕа тохтоон, гостиницаҕа тохтоон бу эфиргэ тахсан олоробут. Конечно, биһиэнэ үлэбит туга барыта оттон дьон барыта бу манна киирбит дьон бары success together диэн баран түөспүтүгэр, сүрэхпитигэр это мое диибит буолуо дии. Вот. Иннэ диэммин мин бу эфирбытыгар ити Таня эппитин курдук олох бастаан кэлэн баран олох атын киһи кэлбитим. Чиэһинэй эфиргэ прямойдук эттэххэ уонна билигин бэйэбин атын өттүнэн көрдөхпүнэ, бэйэбин анализтаатахпына 2 сыл иһигэр наһаа уларыйбыт эбиппин. Мин дьолбор үчүгэй өттүгэр. Онон били сорох дьоннор уларыйаллар дии, но бывает разные моменты. Мин хата мин дьолбор үчүгэй өттүгэр диэн. Ити барыта бэйэбиттэ хаалаатахпына мин бэйэм девичьим Прокопьева Лена диэн бэйэм хүрбэ 5 июнь 2074 сыллаахха төрөөбүтүм, сайын, онон сайыҥҥы оҕобун. Ол ол тугум оттон дьүһүммэр даҕаны туохтуруо күлэ сылдьабын, күн курдук дьиэ күлэ ол тукам сайгыта буолуо ийэм аҕам. Аа, ол иһин бэйэм оттон оскуола саха кылааһын бүтэрбитим, только аа, туох диэхпиний, дууһабынан барытынан сахабын диэхпин сөп. Только маамам тоҥ нуучча киһи кэлбитэ кинииттээн Бүлүүгэ. Аҕам бааһынай, оттон хахалыыта эттэххэ Нучча Коля диэн ааттаах этэ. Инньэ гынан мин үс саастаахпар алта оҕолоох маамам соҕотох хаалбыта. Соҕотох ийэ, ол иһин аҕабын бу диэммин өйдөөбөппүн. Һэп. А так маамам биэһин биэһигэр эрдэ баҕайы барбыт, били санаатахха. Ол да буоллар сахатыйбыта. Өлөрүн сахана эппикэ дылы сахалыы хаҥарар этэ. А так вообще сахалыы өйдөөбөт, хаҥарбат киһи кэллэҕэ дии. Олох тоҥ нуучча көрүҥнээх, нуучча чүөчэтэ уонна ийэм өттүнэн улаханнык билбэт этим. Ийэм туохтарын көлүөнэ туохтары предкаларын диэххэ төрүттэрин о ол иһин өлбүтүн кэнниттэн ону хаһан таһаарбыппыт биһи Покровскайтан төрүттээхпит оттон ону билэр этим Покровскай Бистээҕэр олорбутум аҕам онно көмүллүбүт онтон маамам Бүлүүгэ көмүллүбүтэ Һэп инньэ гынан ол Покровскай үрдүттэн аҕам эһэм буолар буолаадьы эһэм аатырбыт полководец эбит Һэп наһаа улахан үйэлээх, улахан баҕайы званиелаах предкалардаах эбит. Ол иһин ити сорох моменнарга уу диирим онтон кэлэр эбит. Һэп ити ити өттүттэн итинник лидерскэй Генетически диэн. качестволаах эбит ити аҕам ийэм өттүбүнэн. Онтон аҕам оттон боростуой саха киһитэ эппикэ дылы киһиэхэ оттон үлэһитинэн, үчүгэйинэн, сымнаҕаһынан биллибит киһи инньэ гынан икки өттүттэн онтон алта бииргэ төрөөбүттэриттэн ортоку кыыс соҕотох кыыс буоламмын уолаттары кытта улааппыт киһи быһыытынан уол курдук 11 кылааһы бүтэрбиппэр одноклассниктарым билигин соһуйаллар. Лена кыраһыабай эбиккин дии диэн. Урут уол курдук. Ол иһин майгым эмиэ оннук, ол иһин бэйэм бай оҕо эрдэхпиттэн киирэн-тахсан быһаарса үөрэммит буоламмын, ол онтукам бу билиҥҥи идэбэр наһаа көмө буолла. Э? Конечно, элбэх оҕолоох, ыал оҕолоох киһи быһыытынан элбэх били моменнар бааллар, баҕараргын ылбаттар, аны улаханнык бэйэн даҕаны кыыс курдук косичкалаах, там үчүгэй баа таҥастары туохтаан помада оннук иһин суох этэ, ол иһин мин уол курдук улааппыт буоламмын, кэнники ити 23 һааспар тоҕо эһэтэлаахха ыал буоламмын кэрэ дьэ кыыс оҕото маннык буолар эбит диэн тапталлаах кэргэним көмөтүнэн билиҥҥи бу кырасаабысса эһинньигитигэр олоробун. Кини кини миигин именно итинник илиитигэр көтөҕө оннук таһаарбыта. Ол иһин киниэхэ махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Тоҕо эрэ чүөчэ Эр киһи тапталыгар кыраһыабай буолар диэн мээнэ этиллибэт эбит. Онон киниэхэ улахан оннук эйэлээх өйдөһөн бу күҥҥэ дылы бииргэ олоробут, түөрт үчүгэй тапталлаах ийэтэ буолабын, түөрт оҕо, икки уоллаахпын, икки кыыстаахпын, инньэ гынаммыт семья полностью мин дьарыкпар поддержкалыыр диэхпин баҕарабын. Онон киһи ханнык баҕар идеятын, ханнык баҕар үлэтин, ханнык баҕар сыал тураммыт сыаллаах буоллаххытына, эһиги чугас дьоҥҥут поддержкалыыр буоллаххытына, аҕа бырыһыан ситиһиитэ точно баар буолар. Ону этиэхпин баҕарабын. Онон манна истэр дьоҥҥо тириэрдиэхпин баҕарабын. Именно эһиги сорохтор кэргэттэригэр буоллун, оҕолоругар буоллун, чугас дьонноругар кистээн дьарыктаналлар. Оннуктар эмиэ бааллар. Биһи испитигэр даҕаны бааллар буолуо дии саныыбын. Оннук гынаргыт сыыһа диибин. Тоҕо диэтэххэ, оннукка эһиги полностью бэйэҕит возможностькытын арыйбаккыт. Син биир ол иһин рано или поздно все равно истина воскрес диэн. Ол иһин лучше сразу үлэлиэххит иннинэ оннук эрдэттэн кэпсэтэн, оҕолоргутун, кэргэҥҥит, чугас дьоҥҥут кэпсэтэн саҕалаатаххыта аҕа уһан баран ситиһиигит кэлэр. Эп итинник сүбэлиэхпин баҕарабын. Эттэххэ Бэйэм өттүбүттэн эттэххэ бу Success Together-ҕа махталбым улахана диэн мин менеджербар. Сорох дьоннор менеджерин кимий диэтэхтэринэ, мин дьүөгэм Светлана Анисимова диэтэхпинэ наһаа соһуйаллар. Бары Туяра Жиркова диэн саныыллар эбит. Э? Ону мин Туяра Жиркова биһи улахан лидербыт буолар диибин, топ-лидербыт Николай Туршев буолар диэн оттон еще баайдык быһаарабын, вопрос кэллэҕинэ. Уонна махталым киниэхэ улахана диэн оттон билиҥҥи биһи дьарыкпытынан эттэххэ, киһи киһиэхэ иис кинни баҕаран эттэҕинэ, ылыннаҕына кырдьык үчүгэй санаа сүүһүнэн эргийэр диэн ону этэллэр. Ону мин кини предложениетыгар бэйэм да билбэккэ кини бэйэтэ били атын санаалаах миэхэ продукцияны эрэ эппит буоллаҕына, мин хаан бастаан кининниин ол продукция туһугар ылбытым дьэ олох маннык диэбэтэҕим, мин сразу бизнеһин аҕал диэбитим. Ону бырахханым Барахханым сыыһаттан бизнеска ханнаа бизнес навыктаах буолуой, сетевойунан да буоллун дьарыктана сылдьыбыт да буолла, клиент быһыытынан сылдьыбыта, үйэ тухары торговый центр торговляҕа үлэлээбит киһи естественно навыга. Аны мин уже бу Success Together кэлэрбэр уонтан тахса сыл навыктаах профессиональнай сетевик киһи буолан улахан структуралаах, опыттаах киһи кэлбитим. Инньэ гынан у меня, у меня были за плечом город, били гора знаний. И хороших, и плохих. Мин бу Success Together били санаатахпына улахан ыараханнары, улахан маннык моменнары ааспытым. Билигин бу профессиябын обладайдыырбар онтуктарым наһаа көмөлөстүлэр. Ити суолум. Тоҕо эттэххэ, оннук гымматааммы мин баҕар манна маннык ситэн, маннык баҕаран, маннык үчүгэй үчүгэй результаттаах буолуом суоҕа дии саныыбын. То дьэ баар билигин манна кэлэр да сетевиктэр да истэллэрэ буолуо, баҕар бу эфиры олорго сетевиктэр бары хотят быть ну первыми диэххэ чё скрывать бары бастакы буолуохтарын баҕараллар, бары олох просто барытын билэллэр, көрбүттэр, истибиттэр, мин эрэ диэбиттэр кэлэллэр, улахан били сетевикпин диэммит дьоннор. Мин онно этиэхпин баҕарабын, оттон если вы сегодня имеете навык за плечами сетевика, это не значит, что вы в Success Together придете и сделаете эту работу супер. Нужно обнулиться обязательно. Урукку навыккытын кытта саҥа тэрилтэҕэ, саҥа дьарыкка кэллэххитэ эһи ситиһиигит суох буолуо. Урукку навыккытын эһи сөп туһанан, саҥа идэни сөпкө ыллаххытына эрэ ситиһиилээх буолар. Ол истина Аны мин сөпкө ылынаммын, билигин ити Светлана Анисимова махталым улахана диэн кини именно миигин сөпкө өйдөөн, сөпкө тулуйан. туохтаабытыгар улахан махталбын тириэрдэбин. Тоҕо дьэрэ сорох дьоннор баҕар итинник лидеры сразу баттаабыт киһи иин дииллэр. Баҕар оннук мечтайдыыр иин дьоннор бааллара буолуо, ону этэбин. Лидеры киһи ыҥырбат, лидеры киһи оҥорор. Просто Света саамай сөптөөх терпениетынан миигин ыҥырбытынан киниэхэ улахан сүүһүнэн махтал кэллэ. Мин кинини киһи быһыытынан, менеджер быһыытынан улаханнык убаастыыбын, үрдүк спонсордарбын. Просто я делаю то, что я делаю, а это мне нравится. Ити менеджерим өттүнэн эттэхпитинник уонна киһи Эйиэхэ наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар буоллаххына бэйэҕэр сүүһүнэн кэлэр диэн кистээбэккэ, миэхэ бэйэм структурабар ол иһин эмиэ күүстээх, бэйэм курдук күүстээх, бэйэм курдук үлэһит партнердар элбэхтэр. Онон били көрдөөбөппүн, мин кинилэри стараюсь выращивать. То есть киһи киһиэхэ көмөлөһөн, киһи киһини ахтыһан, киһи киһини билсэн улааттарар. Бэлэм ким да кэлбэт. Бэлэм кэллээн наоборот эрэйдээх баҕайы. Тоҕо дьэ бэлэм киһи таракаана элбэх, ону барытын суох гынарыгар наһаа элбэх бириэмэни ылар. Онтон туга да суох киһини кытта түргэнник таһаарар наоборот чэпчэки. Онон сетевиктары баттыы сатааман, онньаан этэбин. Сетевиктар больше проблем делает простые. Көннөрү дьоннору кытта үлэлэстэххэ түргэнник результакка тахсыаххын сөп буолуо диэн, но если я шутя этэбин, а так барыларгар этин. Тоҕо диэтэххинэ киһи барыта имеет право здоровье иметь, имеет право выбора. У каждого есть все, онно барыларын көрөн. А так мин манна бастаан хаччытыгар кэлбитим, барылары оннук диэн хаччытыгар кэлбитим. Тоҕо диэтэххинэ кэлэр кэммэр икки сыллааҕыта мин улахан баа кредиттээх этим. Кредитим шестизначный. То есть киһи элбэх хаччыны көрбөт киһи элбэх баа кредит ылар. То есть если манна эфирга кредитнай ипотекалаах, кредитнай историялаах, хайдах да балаһыанньа буоллун, баар буоллаҕына ол аата эһи бээҕитигэр саамай сүрүн вопрос биэрэҕит сүрэҕэ суоххут диэн. Мин бэйэбин оннук диэтим. Мин кредиккэ олорбутум, потому что я, оказывается, не трудилась. Я была лентяйкой. Вот Андрей Артурович биир саамай сүрүн үлэтэ, саамай сүрүн үөрэҕэ ити баар. Эһиги сүрэҕэ суох буолуман, эһиги үлэлээн диэн. Вот академияҕа кэлиэхпэр дылы мин наһаа күүстээх үлэһиппин, дьэ олох мин да мин, мин да мин, мин курдук кыраһаабысса күүстээх киһи суох. Оказывается, ис-иһигэр киирдэххэ мин саамай сүрэҕэ суох киһи мин олорор эбит. Билигин оннук чуокка билэбин. Ол иһин өскөтүн эһиэхэ итинник моменнар баар буоллахтарына, эһиги сүрэҕэ суоххут, эһиги чэпчэкини була сатыыргыт иин буолар. Онон улахан кредиттээх кэлэммин мин сыалбын булан именно сыалым диэн ити кредиттэн үлэлээн тахсыбыт киһи диэн төбөбөр киирбитигэр Success Together кэлбитэ в лице Светланы. Онно предложение ылбыппар мин сразу маркетинын көрбүтүм, онтон бэйэм финансист үөрэхтээх буоламмын уонна сетевик опыттаах буоламмын маркетины олох үчүгэйдик билэбин даҕаны, көрөбүн даҕаны, ааҕабын даҕаны. Ол иһин сразу көрөн аахпытым уонна сүбэлиэхпин баҕарабын истэр сетевиктарга, бизнесменнарга, хаччыны улаханы көрүөхтэрин баҕарар партнердарга мантан үчүгэй маркетины эһи ханна да булуоһуккут. Тоҕо диэтэххинэ, манна эһиги дьоҥҥо көмөлөһөргүт Төһө элбэхтик дьоҥҥо көмөлөһөҕүт ис сүрэххитинэн? Не просто көмөлөһөҕүт, ис сүрэххиттэн көмөлөһүөххүт, төһөлөөх элбэх киһи махталын ылыаххыт, оччолоох элбэх харчы эһиэхэ хармааҥҥытыгар кэлиэҕэ. Ити маркетинг саамай сүрүн быһыыта, оҥоһуута итинник. Ол иһин мин барыларыгар бу айанныы сылдьаммын, төһө кыалларынан вживую валлаан көмөлөһөбүн биир эрэ причина. Тоҕо дьэ кинилэр хаччыланнахтара, кинилэр махтала миэхэ эрэ буолбакка Андрей Артуровичка менеджердарыгар махталларын Ааһан биһиэхэ хаччыннан эмиэ барыбытыгар, барыбытыгар кэлэр. Ол иһин наһаа үчүгэй маркетиннаах, мин астына-астына дьоҥҥо көмөлөһөбүн, тоҕо диэтэххинэ бүгүҥҥү күҥҥэ бу январь ыйга вообще рекордная неделя мин декабрь ыйга хаамай хаччыта суох январь дии диибин өссө ханыыр да этим биирдэ иккитэ этэн да турардаахпыт. Ол иһин январьга первое января хаччы оҥорон баран уурунуохпун наада иин диэн токкуйдар кэлбиттэрэ. Билиҥҥи күҥҥэ, билиҥҥи күҥҥэ Success Together маркетина үчүгэйин не то что я уверена, я ощутила. Маҕаһыыммыт арыллыбыта первый февральга биир эрэ сыла буолар. Мин былырыын баччаларга ровно январь саҕатыгар Андрей Артурович дьэ бу Январьга маҕаһыыммыт арыллар диэн билиҥҥэ олох ол ощущением баар уоһэттискэ иннинэ Якутскайга тиийбитим. Специально бу маҕаһыын арыллыытыгар Дьокуускайга олорон оҥорор курдук квалификация бриллианта. Оннук олороммун январь бүтүүтүгэр ровно 17-тэн 29 январьга дылы күүскэ үлэлээн бастакы бриллиант квалификацияны саппыппын бу харахпар көстөр. Ибигирээммин биир бүтэһик закааһы сатаан оҥорбоккобун Изабелла Кондакованы кытта олох долгуйан, күүтэн, период хаппыппытын бу билигин да өйдүүбүн. Ол иһин бастакы хаамый үчүгэй ыйым, аам үчүгэй сылым саҕаланыыта Success Тугеза арыллыбытынан. Оннук хаҕылаабытым уонна бүгүҥҥү күҥҥэ мин пассивнай дохуокка биир сыл иһигэр былааннаан тахсыам диэбит буоллахпына, мин түөрт ыйынан тахсыбытым. Первого мая я уже была на пассивном доходе 500 тысяч рублей в месяц. А сегодня я увеличила ее на два раза. Ол аата мин пассивнай доходум билигин составляет значную. Ити для тех людей, которые много много не видели денег, дьэ бу киһи киһиргии олорор диир дьоҥҥо этиэхпин баҕарабын. Эһиги Тус бэйэҕит, атын дьон хаччытын ааҕа үөрэнимэ. Эһиги атын дьонтон истэн баран оннук кыаллар эбит. Бу киһиэхэ тыаҕа олорон Бүлүү да буоллун, Ньурба да буоллун, Томпо да буоллун, Үөһээ Халыма да буоллун олорон оҥоруохха сөп эбит диэн баран харса суох иннигит диэки бараргытыгар этэбин. Оннук суумалар бааллар диэн. Мин бэйэм киэн туттарым диэн бэйэм пассивнай дохуоппуттан буолбатах, мин киэн туттабын мин структурабар мииннээр улахан дохуоттаахтар бааллар ыйга. Онтон киэн туттабын. Мин партнердарым, структура партнердарым, структурам элбэх баа киһи хамнаска олорор. Күн аайы үөрүүттэн үөрүү кэлэр. Даже 35 доллар күҥҥэ, даже 100 доллар күҥҥэ ыллахтара наһаа үөрэллэр. Ону кытта тэҥҥэ биһи эмиэ үөрэбит. Ол иһин биһи маркетингмыт именно дьоҥҥо аналлан оҥоллубута итиннэ көстөр. Эһиги дьоҥҥо көмөлөөн, эһиги бэйэҕит бэйэҕитигэр туохтаан өйөһөн итинник дохуокка тэҥҥэ тахсыаххытын сөп. Ол иһин мин маркетинг үөрэтэр кэммэр постоянно дьоҥҥо этэбин: эһиэхэ хайдах үчүгэйий, миигин кытта тэҥҥэ билигин сайдан бараргыт дуу или мин Дубайга сынньана сыттахпына эһиги трудись гына сылдьаргыт дуу, хайатын талаҕытый диибин. Только пока биир да киһи иккис варианы тала илик. Бары бастакы дииллэр. Тоҕо диэтэххинэ тэҥҥэ үлэлиир всегда приятнее. Ол иһин барыгытын именно этиэхпин баҕарабын. Пока эһиги менеджергыт, пока эһигитин ыҥырбыт киһигит, ыҥыран баран тэҥҥэ үлэлиэххэ, разберись гыныахха, онно барыахха, маннык гыныахха диир буоллаҕына, баһаалыста истэҥҥэ кинини кытта тэҥҥэ барын. Ол кэнниттэн кини эһигитин ыҥырбат буолуоҕа. Тоҕо диэтэххинэ, бириэмэтэ суох буолуо. Билигин мин сорох партнердарым «О, дьэ, Лена, ны көрбөтөхпүт наһаа ыраатта» диэн. Ону киһи элбэх киһиэхэ көмөлөһөр буоллаҕына, бириэмэтэ эмиэ оннук же түргэн баайдык барар. Мин бириэмэм наһаа түргэнник барар буолла. Хомойуох иһин. Урут иһин уһун этэ, билигин хомойуох иһин үчүгэй өттүн эттэххэ бириэмэм наһаа аҕыйаата. Дьоммор кыратык уурарым наада аҕыйах кэмҥэ уонна билигин, конечно, биһиги замужем за академиям Андрей Артурович этэрин курдук, ол иһин мин онтон үөрэбин эрэ, тоҕо диэтэххинэ биһиги уопсай бизнеспыт Саамай финишнай примора финишнай прямойа буолар биһи духовноспут. Ол иһин мин манна кэлэн саамай бастакы, саамай бастакы улахан ситиһиим духовность ыллым. То есть мин бэйэм ис туругум күүһүрдэ уонна ис туругум ырааһыйда диэхпин баҕарабын. Онон манна кэлбит дьоннор духовно ыраастаныаххыт, духовно сайдыаххыт диэн бэйи эрэллээхтик этэбин. Иккис саамай күүстээх уларыйыы ылбытым диэн дьоҥҥо махтал, благотворительность диэн тылы тириэрдэргэ. Ону өйдөөбүппэр бэйэм бэйэбэр үөрэбин. Тоҕо диэн киһи махтал диэн тылы тыл курдук истэрин. Например, эчэ киһи этэ аһа махтал диигин, били этиэхтээххин эрэ курдук. Билигин сымыысыллаах миэхэ махталым. Билигин мин действием благотворительность диэн ааттыыбыт нууччалыыта, а так мин бэйэм көмөм син сүрэхпиттэн кэнники туох да ирдэбилэ суох көмөлөһөбүн. Урут, например, көмөлөһөн бараммын, о дьэ ити киһи кэнники миэхэ көмөлөһөрө дуу дии инди туох эрэ кэнники отдачаны кэтэһэр буоллахпына мин оннугу билин кэтэспэппин. Мин просто билигин көмөлөһөбүн. Ол иһин манна кэлэммин ити именно махтал, благотворительность диэн тыл ис хоһоонун наһаа киэҥник биллим диэхпин баҕарабын. Өссө да билэрим туруохтаах диэн. Ол иһин манна кэлэн хаччы диэн кэлбит буоллахпына билигин мин доруобуйаны ыллым. Самый главное. Киһи доруобай буоллаҕына атына барыта кэлэр эбит. Киһи духовнай буоллаҕына атына барыта тиийэн, тиийэн ситиһэр эбит. Киһи барытын, барытын ситиһэригэр полностью кынаттара бile Андрей Артурович этэрин курдук логотиппыт толору толору чашка буоллаҕына биирдэ эрэ эһиги улахан результаккытыгар кэлиэххит. Ол иһин барыгытыгар именно мин тириэрдиэм этэ Кэлэн бараҥҥыт эһиги манна элбэҕи ылыаххыт, элбэҕи ситиһиэххит, өскөтүн өйдөөтөххүтүнэ success together туох сыаллааҕын, именно сыаллааҕын. Ол иһин биһи билиҥҥи сыалбыт миэхэ наһаа астык олох дууһам ититэр тэрил курдук күн аайы итийэр, просто ис-испиттэн итийэбин, ол иһин миэхэ нету такого понятия сыан, такого понятия страха, ким эрэ оннук үһү, маннык үһү диэ вообще туох да суох миэхэ. Я просто летаю. Ол иһин мин аттыбар турар дьоннор вообще стопроцентно безнадежно подписываются. Хайдах да аккаастаабаттар маннык киһини көрөн тураарар. Ис ис сүрэхпиттэн дьоҥҥо үчүгэй баҕарар буоларым көстөр. Ол иһин эһиэхэ ону ситиһэргитигэр оннук ситиһии кэлиэҕэ барыгытыгар. Если у вас есть сегодня страхи, если у вас есть сегодня неуверенности, если у вас есть неуверенность в завтрашнем днем, если у вас есть какие-то сомнения, да, то, что это не мое, это мое, дьэ маннык куттана көрүү, көтүү, кэтии көрө, истэ сылдьар буоллаххытына, этиэхпин баҕарабын. Ол аата эһиги өссө ис сүрэххитинэн решение ылбатаххыт. Ис сүрэххититтэн эһиэхэ уверенность кэлбэтэх. Ис сүрэххититтэн эһи билбэккэ сылдьаҕыт, вообще өссө даҕаны ханна сылдьаргытын. Ис сүрэххитинэн эһиги менеджергытын бу кулгааххыты истибэккэ олороҕут. Манна эһиэхэ вроде бы баар, но ис ис туруккут, ис сознаниеҕыт мин диэн баран сылдьар, я диэн баран. Онтукаҕыт барыта барыта мунньуллан эһиэхэ результат оҥороргутун мэһэйдиир. Ол иһин барыта итинник тахсарыгар, ити барыта барарыгар эһиэхэ академия көмөлөһөр. Академияҕа күн аайы, күн аайы хас да чаас буоллун. Миэхэ сороҕор этэллэр чаһыыта куһаҕан баай диэн. Хас да буоллун. Эн бэйэн решениеҕын ыларгар часы не имеет значения. Эһи Москваҕа бардахта алта чаас разницалаах тураҕыт дии. Тоҕо эрдэ турабын диэн бар күнү утуйаппаккыт дии. Бэйэҕит чаһыыгытыгар. Хим бир перестраивайтесь диэн этим. Хим бир киһи олоххо перестроись гынар. Ол аата эһиги решение олоххо перестроись гыныаххыт. Для этого только ваше решение. Ол биһиги академия – это для людей, для всех людей, которые живут на этом белом свете. Для, для русских, для якутов, для бурятов, для украин, для казах. Барытыгар аан дойду, аан дойду таһымыгар үлэлиир. Ол аата эһиги ол биир саха сиригэр неудобно диир буоллахха уларыппат. Хас киһи оннук диэҕэ, биһи уларыйдахпытына Москвалар неудобно диэхтэрэ, ким эрэ оннук. Ол иһин биир определенный система 18 сылыба оҥоһуллунна, бүттэ онно эһиги киириэхтээххит, а не академия под вас. Ол иһин барыгытыгар ооло ис сүрэхпиттэн академияны ылынын, академияны истин уонна академия киирэн үөрэнин. Һэ, ол кэнниттэн эһиэхэ уже барыта барыта арыллыаҕа. Уонна самый главный, самый главный олох просто первый инструмент академия кэнниттэн первый живой практический инструмент. Это не телефон и не менеджер, а это живая встреча. То есть эһиги бастакы решениеҕыт бэйэҕитигэр живой встречаннан түмүктэнэр. Ол аата эн решениеҕын ылан баран Иркутскайга бу ближайшее событие Самараҕа буолаары турар. Ол аата бүгүн киирбит новичок дьэ мин бизнестыыбын, дьэ бүгүн мин үлэлиибин, дьэ кырдьык үчүгэйбит, дьэ разбирайся кынным Таня тугу гынабын диир киһин бастакы шага Академия уонна Самара билиэтин уже тутан олоруохтаах. Оччоҕуна бу киһи кырдьык решение ылбыт диэн. Без живой встречи, без искренней, искренней выездов вы никогда не услышите ни академию, ни наставника, тем более себя. Всегда будет у вас причина. Ол иһин олох Самараҕа барбыт эрэ киһи следующий ыйга, февраль ыйга улахан чекка тахсыаҕа. Самараҕа барбатах киһи чектаныаҕа, но меньше, чем февральские. Ону барыгытыгар этэн тураммын, барыгытын Самараҕа, барыгытын живой встречаларга, барыгытын онлайн встречаларга, биһиэхэ Саха сиригэр буолар, хасым субуотаҕа буолуоҕа Якутскайга, Жукова Туяра, самый человек, который с опытом, Самый человек, который один на свете сидел и сделал всю эту систему, именно в Якутске оставил. Ол иһин кини презентациятыгар мин тыһыынча киһини олордуом этэ. Кини оҥорор презентацията бэйэм сатыы тиийиэм этэ. Кини презентациятыгар обязательно барыам этэ, потому что бу киһи тыаттан кэлэн барар, эһиэхэ күн аайы субуота аайы ыыппат ээ. Ол иһин презентацияҕа ким да ыыттын, именно бу субуотаҕа барыгытын ыҥырабын. Хаамый сүрүн бастакы решениеҕыт на Самару будет субботу, потом уже дальше вопросы. Ол иһин барыгытын субуотаҕа Якутскайга Лена гостиницаҕа тиийэргитигэр ыҥырабын. Иккиһинэн, Ньурбаҕа биһи эмиэ субуотаҕа оҥоробут 11 чаастан. Улахан баа саҥа кулуупка Антоновка нэһилиэгэр. Баһаалыста кэлин, барыгытыгар аналлаан оҥоһуллар. Объявление барбыта. Ити улуустарга оҥороллор кыргыттар, объявление ыыталлар. Ыыппатахтара даҕаны биир да күн буолаары турда биллэххитэ ничего, сүүрэн тиийин. Главное не опоздать, главное, что вы услышали. Онон ничего страшного. Ол иһин барыгытыгар биһиэхэ инструмент баар, онон бары биир семья курдук, бары биир санааннан бу Success Together-ны Саха сиригэр сайыннарыаххарын, Саха сиригэр доруобай ыччаттаныаххарын, Саха сирин элбэтиэххэрин, сахалары элбэтиэххэрин уонна бары дьол-дьоллоохтук бай-байынай курдук байаммыт бары элбэх идеяны, хаччылаах киһи төһөлөөх элбэх идеяны Саха сиригэр аҕалыахпытый? Ханаан көрүн, 1001 мөлүйүөн нэһилиэктэн Саха сиригэр аҥара миллионер буоллахпытына, Саха сирбит сайда туруо дии. Ханаан көрүҥҥүтүй? Ол иһин барыларыгар тириэрдиэххэрин ким ылынар ылыныа, Ким байар байыа, ким ситиһэр ситиһиэ диэммин этэн тураммын махталбын Татьянаҕа тириэрдэбин ыҥырбыт эфиргар. Онон мин санаабар оттон бары барытын кэпсээтим быһылаах, бары барытын эттим быһылаах, онон өйдөөтүлэр дуу, өйдөөбөтүлэр дуу, өйдөөбүт киһи сарсын бриллиант буолар. Өйдөөбөтөх киһи өйүүн Самараҕа көтөр. Онон махтал эфиргитигэр махтал. Эйиэхэ наһаа эмиэ улахан махтал. Наһаа элбэх сүбэни эттиҥ дии. Ини сатаан өйдөөн истибит киһи элбэҕи итийэн кэпсэлиттэн ылыан сөп. Оннук. Сөп, онон мини туох бүтүн өссө ыйытыылары биэриим. Сөп. Дьэ маннык интэриэһинэй ыйытыы биэрэбин сөп. Өссө бу Елена Данилова курдук Андрей Артурович виллатыгар ыалдьыттаабыт киһи суох. Дьэ итини хайдах итистиҥ диэн. Ой, ити Киһи ити мэнээх киһи холобура бу президентир Андрей Артурович виллатыгар ол онно инник холобура ыалдьыт быһыытынан барааһын отой улахан биһиэхэ маннык туох баҕа санаа отой сыал-сорук эрэ туруоруммут киһинниккэ тиийэр буоллаа дии. Һэп онтон хайдах ини итини итистиҥ диэн ол ону ыйытыым Наһаа үчүгэй вопрос сөп. Ити ити именно мин олох мечтам этэ сөп. Хара бастыгыттан Сарсыар Тугезаҕа киириэхпиттэн, Андрей Артуровичы көрөн билиэхпиттэн оҕолор, оттон оҕолорбор диэн структурам дьонугар этэбин сөп. Партнер оҕолор этэбин. Мин ити Андрей Артуровичка олох виллатын ааныгар палаткаланан көрүөм этэ диэн наһаа мечтайдыыр этим, этэр этим Палатканан ытыам этэ диэбиккин өйдүүммүн. Аһа, дии там итете уонна эфир аайы повод баар буолар мин олох к вам хочу дии-диибин повод буллум аайы этинэр этим. Уонна биир үтүө күн маннык диэн баар үтүөннэн үтүө кэлэр диэн һэп ону мин ровно Самараҕа тиийбит Самара Иркутскайга тиийбиппитигэр Иркутскайга тиийэн олордоххото мероприятие буолар күнүгэр седьмого этэ дии Седьмого Ирина Хан диэн бриллиант баар Кореяттан. Кини оттон кинини киһи биһи кининин телеграмынан били кэпсэтэбит, билсэбит. Онно били российскай телефона суох буолан миэхэ көмө көрдөөбүтүгэр били Самараҕа дьон телефоммун биэрэн оннук билсэбит. Ол Ирина Хан миэхэ арай сарсыарда буолар күҥҥэ звоннуур уонна этэр Лена, я прилетела одна, но тохтуур сиригэр, короче, не было никого. Короче, она осталась на улице. Ол иһин мин эттэм кэлден улсаа турба ну как все вы вы поступили вот да бары оннук поступили моем на моем месте ол иһин мин биһиэхэ ыҥырдаҕым гостиница кэл что-нибудь решите пока твои там позвоним. Оннук гынаммыт мы, она остановилась с нами в одной гостинице. И так мы мероприятие барытыгар айанныыбыт, кэлэбит, барытыгар бииргэ түспүт дьоннор быһыта оттон до мероприятия, после мероприятия аргыстаан иһин кэлэр буоллахпыт гостиницабытыгар. Оннук гынан ахтыа сырыттыбыт, үчүгэй баайды сырыттыбыт уонна ыһыттахпыта арай көтөр күммүтүгэр арай Уһук ото түүн көтүөхтээхпит, түүн бииргэ. Бары ону уһукта биэрдибит алтааһыта уонна арай көрбүппүт да бриллианнар ужин бриллианнар туохтарыгар кимнээх Алитаны кытта каза били ким ким этэ Газизова. Галина Галина Ким иин үчүгэй спикер Олороллор туохха видеороликка. Ону көрөн бараммын мин эмиэ мечтабын санаатаҕым дии. Ол иһин эттим Вай, мин эмиэ онно хочу диэн бараммын сразу олох били мечтабын Ирина эмиэ эттэ я тоже хочу диэтэ ону диэн буолла оннук мечтабытын туохтаан мин Николайга эмиэ били суруйан личкатыгар таҕыстаҕым дии как можно попасть диэн просто я человек который задуманное всегда айахпын атан ыйытан иһэбин. У меня нету понятия скромности диэн. Ону ыйыта биэрдим. Эппикэл хуже не станет. Ол иһэлинэ суох диэҕэ диэ. Бат эппиэттэх хайдах кинилэр онно тиийдилэр диэн. Эмиэ бриллианнар мин көрдөхпүнэ. Ол иһин оннук диэн ыйытта кимиэхэ эмиэ эттим. Иринаҕа ыйыт менеджергыттан диэн хайдах онно тиийиэххэ сөбүй диэн. Оннук ыйытааччы буоламмыт арай наһаа үчүгэйдик ким Алита Мустафаева лишнига Ирина Хан киниэхэ эрийдэ, ыйда ты где диэтэ. Оказывается, кини Якутск, бу Иркутскайга баарын билбэккэ да олорор. Барбыт дьаһан ыйдьар эбит. Ону я в Иркутске хочу попасть на планерку диэбитигэр, чэ кэл дьэ. Ону биһи дьолбутугар Иринабыт такси да ыҥырбат сатаан, вообще биһи араллыһыртахпыт диэн. Ол иһин мин онон туһанаммын, мин эмиэ Ону как раз Николай, Николай Андрей Артуровичтан бээтиттэн ыйыт диэбит, ону Андрей Артуровичка личкатыгар суруйбутум, Андрей Артурович, можно к вам диэт, ону эрийэм ыйытта. Как вы узнали диэтэ, конечно, ону мин эттэҕим дии. Ирина, Ирина биир гостиницаҕа ону, ну ладно, приезжайте диэн улахан разрешениетын ыламмыт. Просто көрүө этигит, хайдах биһи онно тиийбиппитин. Чуть ли не пулей. Должны были успеть за 3 часа туда и обратно. Хинте иччете. Уа, мин онно чиэһинэ была в эйфории. Ой, биһи били ангел бу паар батта, таһырдьа били ангел. Мин билин санаабар олох просто улахан ангел курдук саныыбын билин. Просто ныргастык. Ха, тиэргэниэр киирбиппинэр мин ощущайдаабаппын атахпын я летаю. Просто умньа биэрбит ол телефон эрэ туох эрэ камера эрэ тугу да пошли гымматыбы просто айахпын маннык үөрэ аалан баран ааппын умнубатахтар баһыыба. Аны бу киириэхтээхпит портка. Дьэ оннук Оччо мүнүүтэ биһиэхэ уделяйдаата внимание. Ол дьиэ били эфир ыытар сирэ уой кыраһыабайын, ичигэһи, аны Андрей Артурович бу бэйэтэ ангел курдук этэ. Дьиэтигэр киһи уларыы атын буолар дии. Оннук этэ. Мин көрдөхпүнэ кини вообще атын этэ. Һэп уонна наһаа үчүгэйдик как всегда молитвалаата, алҕаата, ой наһаа ол кэнниттэн, ол һырыы кэнниттэн билигин саныыбын, бу билигин эн ыйыппытыҥ кэннэ саныыбын, миэнэ барыта маннык барда. Үрдүккэ, үрдүк таһымҥа. Наһаа үчүгэй ощущение. Ровно ол кэнниттэн мин махталым били эппиккэ да киһиэхэ үтүөнү оҥорбутун сүүһүнэн кэлэр диэн ити баар история. Онон биһиэхэ барыта туолар. Онон наһаа үчүгэйдик вообще билигин онтукам миэхэ нырык улахан инструмент надо. Олох на онно өссө Машенька баар эбит улахан дьиэҕэ ону үчүгэйдик этэ. А что там случилось, люди бегают дии. Билэппиккэ на последний поезд биһиги ыстаннахпыт дии. Мин языкка Ирина просто үөрбүппүт да. Самолетунан хайдах көппүппүтүн өйдөөбөппүн даҕаны уже. Бile астынаалама эйфорияҕа дьыыппыт олох. Ынырык үчүгэй. Онон кэнники Кэнники бары итиннэ тиийиэххит, ону ону баҕас чуокка мин билэбин. Билэ эппиккэ дылы суол арыллынна сахаларга. Онон бары Таанньа да иһиттиэххит, бары олох илдьиэхпит. Онон бэйэбит эрэ буотах өссө элбэх буола сылдьыахпыт. Таилаҥҥа да барыахпыт, бары наһаа үчүгэй буолар. Онон мечтайдаан барыта туолар. Вообще наһаа астык. Өссө иккис ыйытыы биэрэбин да? Туох сетевойга опыттаах этим диэтиҥ дии. Э, бу академияҕа кэлэн баран, холобура, дьоннор ити маркетинин кэпсээн киирэн бардаххына, син биир сетевой курдук эбит буолбатах дуо диэбит курдук дии, тыллаһаллар дии. Э, Биллэр холобура, Бу аһабысики буолбатаҕын эн хайдах дакаастыыгыный дьоҥҥо? Итиннэ простой баа дакаастабыла эһэп. Во-первых, сетевой маркетиҥҥа биир сүрүн туга эһэп, сетевойгар оннук баар. Сетевойга эн улахан, ну, биһи, в нашем случае бриллианы, биһи бриллианы чистой товарооборотунан оҥоробут. То есть биһи бриллианы клиеннарынан тахсабыт. Туох да ирдэбилэ суох. Можно это сделать чисто товарооборот диэн ол аата вложив какую-то определенную сумму уонна бриллиант буолаҕын. Һэ? Онтон сетевойга оннук бриллиант буолбаккын. Тоҕо диэтэххэ эбиһээт Бриллиант буоларгар эһэ анныгытыгар или серебро биир киһи, или биир платина баар буолуохтаах, ирдэбиллээх буолар. Ити биир улахан ураты эһэм. Уонна сетевойга, например, сетевойдарга обычно требуют, то есть определенной ранганы неделя. Ити биһиэхэ, например, зеленый бриллиант, черный бриллиант недельный туох тутаҕын дии. 5 неделяны быһа. Сетевойга началатыгар оннук. Онтон биһиэхэ тоҕо итиннигий? Тоҕо диэ биһиэхэ основной квалификация бриллиант Биһи бу Таня мин бриллианнарбыт. Неделя подтверди гыннын да 2 бырыһыан премияны бриллианнарга барыларгар биэрэр от мирового оборота. Онтон сетевойга обязательно туттаххына эрэ эн онтукан инэн хаалар. Ол аата мин бриллиант постоянно бриллиант буолан олоробун. Хотя хаччым суох. Оннук буолар сетевойга. Биһиэхэ бу мин пример олоробун. Я бриллиант, но я неделю получаю каждый раз деньги. И при этом мне не нужно быть бриллиантом. Золото да буоллахпына мин ылабын, серебро да буоллахпына ылабын. Неделя аайы. Ити ыта уратылар. Ол иһин итинник моменнар туохта уонна этэбин сетевой дуо диэтэхтэрэ сетевой диибин мин. Һэ? Мин кинилэри кытта сүбэлэһэбин постоянно. Мин аһа сетевой диибин. Только сетевой в чем диибин. Уонна пример биэрэбин. Сбербанк диибин. Сетевой дуо диибин. Ону Сбербааны бары суох дииллэр. Ону этэбин, глубоко ошибаетесь диибин. Кини сетеворскай сетевой программалаах, потому что Сбербанк араас улуустарга, араас городтарга барытыгар биир логотиптаах торговай центрдар бааллар диибин. Биир логотиптаах, биир названиелаах, биир бу биһиэнин курдук бу маннык именнойдаахтар Сбербанк логотип. Ол аата кини сетевой программанан оҥоһуллубут партнерскай биһиэнин курдук. А хотя Сбербанк это не сетевая компания. Итинник ол иһин ити ити улахан баҕа үчүгэй баа боппуруоска ким хайдах туругунан, ким хайдах өйдөбүлээн турарынан эппиэттиир. Данный момент ким ыйытара уонна данный момент где ты сидишь, данный момент как ты эр киһи ол эр киһи Ким эрэ микрофонун холбоон. Арина, Алиночка, Алиночка микрофона. Вот. Ол иһин ити сетевой өттүгэр итинник примердиэххэ Именно Сбербанынан, именно ити товарооборотунан. Биһиэхэ квалификацию делаем только товар. Мин квалификация туоҕар үөрэҕэр ыытааччыбын. Мин бронза, серебро, золото, платина, бриллиант диэҥҥэ онно наһаа үчүгэйдик наһаа да үчүгэйдик да буолбара туттан үчүгэйдик өйдөбүллээхтик ити ранга для чего сделано иин быһаарабын. Ол кэнниттэн итинник сетевой диэн вопроска чокко эппиэттииллэр партнердарым. Билигин эһиэхэ Онтон ити маркетингар кинилэр хайыылар ити туох сетевой дииллэр маркетинын именно ити туох ким эрэ ким эрэ киллэрдэххинэ эҥин диэбит курдук. Ол оннук эбит бат. Ким би сетевой курдук эбит буолбатах буолуо дии. Оннук дииллэр һэп. Онтон эн маннык дии оннук дииллэр һэп. Онтон маннык диибин мин онно. Оттон Сөп, сөбүлэһэбин уонна этэбин. Эн, например, бу Таня диибин, бу эйиэхэ чэ, эйигин көрөн олорор киһи бу да Таня диибин. Таня, эн, например, хамнас ылыаххын баҕараҕын Success Together-ҕа диибин. Ону кини да диир. Уонна представь, как я тебе буду платить и как я увижу, что ты трудишься, если не будет сетевой партнерской программы. Хайдах мин эйиэхэ төлүүбүн? Например, простой продавец маҕаһыыҥҥа мин ИП-лаах дьону примердим. ИП-лаах мин маҕаһыын хаһаайкатабын продавец аҕалан туруордум. Мин хайдах киниэхэ хамнас төлүүбүнүй, если этэбин эн ыйдааҕы хамнаһын эн төһө атылаабыккыттан буолар диибин. Ол аата кини элбэҕи атылаары хайыырый баран дьону реклама түһэрэр или табаарыстарыгар бары манна кэлээрин объявление түһэрэр барыларыгар айаҕынан мин манна үлэлии киирдим манна кэлээрин диэн чтоб заработать больше зарплаты то что говорит хозяин ол курдук манна эмиэ вы как собираетесь зарплату брать если вы не будете рот открывать логично Логично. Вот. Итинник именно кинилэр олорор примердарынан. Например, быраас ыйытар буоллун, учуутал буоллун, воспитатель бу манна миэхэ наһаа үчүгэй партнердаахпын сөп, Валя диэн. Ол Валя постоянно кэпсииригэр миигин хайгыырыгар маннык диир. Лена биир наһаа үчүгэй туохтаах дииллэр, качестволаах диигин да Валя? Наһаа үчүгэй качестволаах. Уратылаах диэ. Уратылаах. Уратылаах диир. Һэ, уратылаах дьону бэ кинилэри кинилэр өйдөбүллэринэн кэпсэтэр диэн. Водители кытта водитель, бырааһы кытта быраас, учууталы кытта учуутал ин диэбит курдук. Оннук эһиги кинилэргэ эмиэ сыһыаннаһын. Уонна биир наһаа үчүгэйдик биир партнерум эппитэ мин дьону эмиэ истэ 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 сатыыбын. Тоҕо дьэ кинилэртэн мин элбэххэ эмиэ үөрэнэбин. Бу ким эфириттэн эйин элбэххэ үөрэнэбин. Таня киэниттэн, Таня саҥатыттан эмиэ элбэххэ үөрэнэбин. Даже ханыыллар буола үөрэнэр туох үөрэниэххэ сөбүй диэ. Һоо, киһиэхэ барытыгар баар то, что киниттэн хосөбүн. Ону барытын ылабын һэп. Уонна мин дьону истэ оннук үөрэхтээх буола үөрэнэ сатыыр буоламмын, элбэҕи билэ сатыыр буоламмын, сайда сатыыр буоламмын, дьону кытта спокойно кинилэр төбөлөрүнэн үс саастаах оҕо курдук кэпсэтэбин. Оннук саастаах курдук кэпсэтэр буоллаххыта, эһи любой киһиэхэ, любой киһиэхэ күүс булуохпут. Эси эһи тойону көрөн олороорун тойон курдук кэпсэттэххитинэ, эһиги кини хараҕар ким да буолуоһуккут. Онтон эһиги тойону кытта үс саастаах оҕо олорорун курдук кэпсэттэххитинэ, эһиги тойоҥҥо өссө күүстээх президент Путин олорор курдук көстүөххүт. Ол иһин хаһан даҕаны Эһиги success туге мин Уландыаҕа сылдьан наһаа улахан үчүгэй баҕайы күннэр ааспыттара үлэли мин Уландыаҕа үлэлээбитим дии перед семинаром Иркутск Русалаах Андрей Ольга Русалыттан наһаа үчүгэй үлэлээбиппит үс күн быһа онно просто үчүгэй үөрэхтэри барбыппыт икки өттүнэн көмөлөрү ол иһин ол эмиэ туспа биһиэхэ сайдыы диибин. Аан дойдуга таһымыгар, атын куораттарга сайдан үлэлиэххитин баҕарар буоллаххытына, итинник выездтар, итинник барыылар. Билигин мин бу уон ахсыска презентациялаатым даҕаны, Дьокуускайга презентация оҥордум даҕаны, Сочига көттүм. Онно уже эмиэ встреча бэлэмнии олороллор. Ол иһин куораттан куоракка, Дэриэбинэттэн дэриэбинэҕэ, улуустан улууска сылдьан дьону кытта сайда-сайда бэйэҥ дьарыккын продвигайдыыртан үчүгэй туох да суох. Сөбүлүүр дьарыккын диэ. Да. Сөп. Чэрэ туох-туох манна киирэн олорор ыалдьыттарбытыгар тыл биэриэххэ, туох ыйытыылаах буоллаххытына баһаалыста биэриҥ. Елена Данилова күн аайы Инник киириэ Туох ааспыкка буоллаҕына, дьэ ыалдьыттаах түһүлгэҕэ киирэн кыттыаҥ дуо диэбиппэр, бэйэ тохтоо диэн. Отуох ол онно босхо эбит босхо эбиппин дуу, суох эбит дуу. Бэйэ отон аһеп хатанар эбит аны тохтоо аны онтукабын бэлиэтэниэм диэн сөп. Итигиргэ онон буоллаҕына күн бокуойа суох диэххэ киһи онон буолан бүгүн онтон төһө кыалларынан киниттэн элбэҕи ыган ылар курдук онтон ыйытыыта кутан химэн биэриэхэйиҥ диэххэ. Оннук. Аха. Олох бу блокноттаах олоробун, олох бэлэммин. Билигин бу эмиэ Ньурбаҕа үлэлии кэллэҕим. Дьэ, ол иһин билигин эмиэ встречалар тоҕус чаас буолбут эбит. Онон 15 мүнүүтэ вопроскутугар эппиэттиэм уонна Татьянаҕа оттон кытта эфири туттарыам. Онон 15 мүнүүтэ баар. Ыйытыы киириэр дылы уонна туох бу бүгүҥҥү биэрии ис хоһоонун эмиэ быһаарыы. Быйылгы бу 25 сыл буоллаҕына туох бриллианнартан саҕалаатыбыт. Тоҕо диэтэргит буоллаҕына туох сыл хайдах хааланар даҕаны ол оннук түмүктэнэр диэн дии. Ол Оннук тугу оннук. бириинсиби диэххэ тутуһаммын бу күннэргэ бриллианнар эһиэхэ тахсыахтара хас чэппиэр аайы. Онон чэппиэр аайы көтүппэккэ киирэн көрөргүтүгэр диэн. Һэп ким эрэ дьэрэ ыйытыы биэрэн эрэр. Мгм. Здравия. Дорооболорун. Аха. Мгм. Елена, привет. Привет, Ага. Тахсыбыккынан эҕэрдэ. Бадьык мүнүүтэ эн киирэриҥ манна ахсааннаах буолара буолуо. А, возражение хайдах үлэлиигиний диэн ыйытахпын баҕарабын. Возраженияҕа именно вопрос конкретный дуу или опция возражения дуу? Уопсай, уопсай возражениены кэпсээ. Оттон новичоктарга курдук. Уопсай возраженияҕа новичоктарга биир сүбэ маннык. Эһи бастаан возражениялыаххыт, возраженияҕа эппиэттиэххитин иннинэ эһиги дождитесь вопроса. Обычно вопрос бэриллэ илигинэн дьэ кинилэр эппиэт бэйэ биэрэн кэбиһэллэр. Били хаччыта суох, ылыаҕа-уоҕа, эти сыаната элбэх, эти маннык акция буола турар, барыта уже эппиэттээб иһэллэр. Ол иһин возражениеҕа өскөтүн эһиги эппиэттиэххитин баҕарар буоллаххытына, бастаан возражениеҕа конкретно вопросу Кэтэһин, бастаан эһиги көрсүһэн бараҥҥы кэпсиигит дии. Тугу эрэ кэпсиигит дии, продукцияны кэпсиигит или тугу эрэ туохтуугут да. Бизнеһи кэпсии кэллигит конкретно бу киһиэхэ. Онну кэпсээн бүппүккүтүн кэннэ кини вопрос биэрэр, өйдөөбөтөх буолла. Өскөтүн вопрос биэрбэтэх буолла, эһи уже возражениятын аастыгыт уонна сразу подписание бараҕыт. Ону биһиэнэ хайдаҕый? Презентациялаан бүтэн баран өссө киһи абырыах маннык диэччилэр. Туох диэн аатын презентациябын дииллэр. Хата бэйэтиттэн ыйыталлар. Онон нарааҥҥы киһи оттон аа үчүгэй отто сорох сигэ сыаната элбэх баҕайы эбит диэн. Били куттана-куттана аа дьэ атылаһаҕын дуу, кэнники ылаҕын дуу иин дииллэр. Ити итинник иин сыыс тыл наһаа элбэх. Возражение үксэ кэлэр сыыс тылтан. Киһи хайдах туохтууруттан, хайдах туох дииллэрий Хайдах тиэрдэриттэн диэ. Хайдах тиэрдэриттэн. Тиэрдэриттэн вопрос кэлэр. Эйиэхэ вопрос биэрбэт буоллахтарына, ол аата эһи сөпкө тириэрдэҕит. Махтал. Махтанабын аһа. Это өссө ким Мин этэбин да? Үтүө кээһинэн Галина Селляхова диэбимин. Бу Елена миигин аан бастаан туох оҥорбута серебро. Онно махталым олох муҥура суох ити бэйэбин итэҕэппитэ кини. Өйдүүгүн да Лена но? Олох вообще ох олох билигин утрянка ыытыаҕым олох хайаа олох хайаан да кып-кыра хаалла дии били урут билбэт буоллаҕым дии. Онон Ленаҕа улахан махтал уонна ити новичоктарга этиэхпин баҕарабын. Менеджергытын истэр буолуҥ. Мин билигин холобура эмиэ оннук же новичок бөҕөлөөхпүн, ону бэйэлэрин эмиэ инник итэҕэтэ сатыыбын. Итэҕэтэ сатыыбын. Мин урут эмиэ оннук этим диибин. Эмиэ бэйэбэр итэҕэйбэт этим, эмиэ дьоҥҥо сатаан кэпсээбэт этим, тириэрдибэт этим диибин. Барыта опыттан тахсар. Ити Лена эппитин курдук. Аһа, уонна үчүгэй баай үөрэх оҥорооччу наар, онно эмиэ махталым муҥура оһох, онно кими Маргарита Николаевнаны кытта билсэммин наһаа үчүгдүк эмиэ сүбэ бөҕө ылан. Уонна бу Лена дьиҥэр мин хамаандабыттан дьиҥэр вообще ыраах сылдьар буолла, саамай высшайбыт буолла биһи хамаандабытыгар. Но миигин тоҕо эрэ кырдьыктыы били кыһалҕалаахпын билэн, бу кыыска кырдьыктыы көмөлөһүөххэ наада диэн били уолум мин ыалдьар буолан олох Галя олох үчүгэйдик үлэлээ, хайа муҥун атлаһа олоруоххунуй, бонуска хайаа диэн бу Лена миигин итэҕэппитэ. Ол иһин киниэхэ махталым вообще муҥура суох. Конечно, уонна оттон бэйэм тохторбор эмиэ махталым ынырык менеджербар Егордаах Тимаҕа, Аленаҕа, Дашабар, Изабеллаҕа, чэ бу кыргыттарга барыларыгар Света бар. Вот, ол иһин ити махталбын тириэрдээри гынабын. Махталлаах буоллуҥ менеджергытыгар. Менеджер ынырык үлэни үлэлиир ити. Олох ынырыктык өйдүүбүн. Уонна ис дууһатыттан диэ. Оннук ээ, ис дууһатыттан ынырылыахха наада. Мин биир оҕолорум курдук хайыы. Отой эйиэхэ на встречу барар буолахта үөрэ-үөрэҕин кинилэргэ маннык көмөлөһүөххүн эрэ баҕараҕын диэххэ. Оннук ээ, оннук ээ. Махтал, ылынабын, Галина, уонна бриллиант буолаххар олох эрэллээхпин. Хорошо. Үтүө киэһэннэ, Лена, ыйытабын. Привет, Бу презентацияҕа дьону хайдах мотивациялаан ыҥырабын? Мин чэ биир бэйэм үчүгэйдик кыайбаппын баһылаах. Туох диэн сүбэлиэн этэй? Презентацияҕа дьону ыҥырааһын эттин да, Наташа? Аһаа, хайдах мотивациялаан ыҥырабыный? Бары да иллэҥэ суохпут, отмазка бөҕөтө буолаллар. Сөп. Во-первых, ол отмазка буолар барытыгар баар буолуо, ону презент... Ол сайынан дьону хайдах ыҥырааһын диэн вопроска хэп эппиэттиибин. Дьону хайдах ыҥырааргыт дьэ Онно маннык наһаа үчүгэй учууталлар өйдүүллэр. Бу учуутал, саха тылын учуутала иннибэр олорор Татьяна диэн. Кини чопка миигин кытта сөбүлэһиэ дии саныыбын. Тема биэрэригэр учуутал эбиһээт биэриэн тематын изучайдаан сыаллаах кэлэр. Дии? Эһиги ыҥыраргытыгар үксэ новичоктар бары сыалгытын умнаа биһэҕит, ыҥырар сыалгытын. Эһиги бу киһини туох сыаллаахтык ыҥыраҕытый диэн вопростаах тиийэн, например, миэхэ наһаа элбэх оннук диэтэхтэрэ күлэбин. Баран иһэллэр Катяҕа презентация ыҥыра. Дьиэтигэр тиийэллэр, презентация ыҥыра бардахтара дьи кинини. Дьиэтигэр киирэллэр, Катяларын көрөн баран, «Вай, Катя, привет, туох сонуннааххын?» диэн баран бүттүбүт. Били. Презентация ыҥырыытыгар сыаллара үтэ аалар. Онтон дьэ өйдөөн кэлэллэр уонна этэллэр презентацияҕа кэлиэн дуо дииллэр. Дьэ били өйдөөн кэлэннэр. Онон нарааҥҥа уже били атын сэлгэҕэ олорор киһи аккаастыыр или уулуссаҕа баран иһээрэн Плаҥҥа суох киһини көрсөллөр, Галяны, который кинилэр списогар даҕа суруйбатахтар. Уулусаҕа көрсүбүттэр. Уонна көрөөт, ой, Галя, привет, мин эйиин презентация ыҥырабын. Дьэ кэлэн санаабыккар махтал. Мин ити бэйэм этим. Ол Галяҕа эһи сыалгыт суох этэ, эрдэ ыҥыраргыт. Ол иһин кини аккаастыыр. Бириэмэтэ суох, аты иһиргэ баран иһэбин и так далее. Ол аата Наташа, эн презентация ыҥырар дьоҥҥун эрдэттэн списоктаан, эрдэттэн былааҥҥар киллэрэн, эрдэттэн кинилэри ыҥыртыыгын. Но это там не написано эбиһээт бу пятницаҕа диэн. Эн ити дьонноргун обязательно живой презентация или онлайн презентация олордуохтаахпын диэн сыал. Мин живойга кэлбэтэх дьоннору онлайн олордобун. Онлайн кэлбэтэх дьоннор живойга кэлэллэр. Эһи сыалгыт биир презентация. Ол аата не имеет значения обязательно манна кэлин диэн буолбатах. Мин билигин Ньурбаҕа дьоннорум дьон ыҥыра олороллор. Ону сыалгыт тугуй диэтэхпинэ, арааһа барытын кэпсииллэр. Оччоҕо мин сразу сыалларын төптөрү аҕалабын миэстэтигэр. Сыал мин баран иһээрэммин уже хардыыбар бу киһиэхэ тоҕо бардым диэн сыаллаах барабын, ол сыалбын көрөн ону бэккэ мин партнердарым бэккэ билэллэр хайдах мин сыаллаах Олох сыалбын тутан олоробун. Ол иһин, Наташа, эйиэхэ презентация ыҥыраргар эрдэттэн эн бэйэн санааҕынан бу презентация оҥоруом 10 киһилээх диэтэххинэ, ол 10 киһигин бэйэн ылбаккын. Бэйэн ылыаххын наада. Олох олордобун 10 киһини. Олох ыҥырабын, ким да буоллун, түүннэри-күнүстэри да сылдьыаххын сөп, эрийдиэххин сөп. 10 киһини олордуоҕун. Эн сыалын. Суйдуктара бу киһи ээ бу киһи кэлбэтэ буолуо диэн кут ну лишь бы галочка этэҕин Катя кэлээр эрэ презентациябар диэн а ты знаешь что кини кэлбэтин ол иһин улахан саамай сүрүн ыҥырыы сыал биһи хайдах олордубуппутуй Турушевка 600 почти киһи Сыал? Мин конкретно Самара Иркутскайтан уже дьиэбэр барбаттыы, уже Иркутскайга сылдьааран залбын көрөн, хайаан, уже сыллаах кэлбитим. Олох ити залы толоробун диэн. Тиийэн уже көрбүтүм, вживую көрөҕүт уонна. Саам бүгүн мин буолар сиргэ кэлээт сразу Антоновкаҕа тиийэн залбын уже көрөн кэлэн олоробун. Визуально уонна мысленно ылаҕыт залы. Оннук гымматахха эһи хаһан даҕаны биир да хоһу олордуоһуккут. Олох чэпчэки. Ити техника олох чэпчэки тутута барыта. Бүгүн биир, хасын икки. Син биир үлэттэн таххар дии. Да. Конечно, уонна математика точная наука Андрей Артурович курдук. Иккигэ кинэптэхэ түөп буолар. Олох математика точная наука. Уонна бары биир киһи кыммат ону залы хас да буолан олордоҕут. Эн бэйэн оҕотох, оттон максимум 10 киһини олордоҕун. Это математика так. Оттон икки буоллугуттан максимум сүүрбэни олордоҕут. Э, максимум так оттон минимум диэн да. Минимум. Сүүрбэ. Икки киһи 10 киһини олордор. Үс киһи 30 киһини олордор при желании. Икки, үһүөн биир сыллаах буоллаххыт опять же. Үһүөн баҕарыахтааххыт 30 киһи кэлэрин. Биир киһи баҕарар, икки киһитэ баҕарбат буоллаҕа 30 киһи кэлбэт. Бары баҕарыахтаах. Эмиэ үчүгэй сүбэ. Сөптөөх. Онтон манна математиктар буолабыт уонна психологтар эмиэ буолабыт буоллаҕа оччоҕуна Аха, оробчика. Математиктар уонна психологтар буолабыт. Без этого никак. Биһи Оччотугар эн личкаларыгар эбиэҕин дуу? Ити итиннэ, например, Андрей Артуровичи примердаатахха, например, Андрей Артурович бэйэҕит да көрөҕүт он не простой человек, он бары профессияны барыта овладел дьэ. Он и врач, он и психолог, он и оратор, он и стратег, он и руководитель, он и просто дистрибьютор. Барытын владейдир дьэ. Аналитик, тренер, инде. Да, ол иһин биһи бары оннук буолуохтаахпыт эмиэ, кини курдук. Постепенно. Ким ханна хитиһэринэн онно. Здравствуйте, мин ыйытабын да? Анна диэммин. Аха, Анна диэммин ити продукциялары састааптарын ааҕа Хэттэ мин бэйэм врачпын. Онно дозировкалара олох суох дии. Ону хантан булуохха сөбүй? Итиннэ наһаа үчүгэй саайтаахпыт, Анна. Продукция туһунан ол онно киирэн көрүөххүн сөп уонна я бы посоветовала да послушать вот недавно эфир был наһаа үчүгэй Милана уонна топ-лидер Маргарита Вельс. Маргарита Вельс туох если надо будет манна ыытыаҕым мин бу группаҕа запиһын онно киирэн истиэххин наада. Онно дозировкатын до и после хайдах биэрэрин барытын наһаа үчүгэй быһаарбыттара. Группаҕа барбыттара быһыылаах баар быһыылаах Ыытыахпыт. Онно Холобура формулалара основной действующее веществоларын формулата диэн ону ол онно барыта баар да? Онно барыта суох. Онно итиннэ Анна врачка этин дии. Ага. Врач какой профессии? Эндокринолог. Вот сөп. Ону Аннаны кытта мин, например, эн врач киһи быһыытынан ити конкретнай направлениеҕар спорить не буду, потому что для этого нужно мне диплом врача. Хэп? А чтоб уточнею, чтоб узнать о продуктах Success Together и о магазине, эйиэхэ бастаан академия надо зайти и послушать всю систему, онтон уже продукцияны бэйэм баҕаран туран туох диэххэ исследование ааспытын, а формулу они не будут давать открыто. Потому что это, во-первых, Основной действующее веществолар основной надо было холобура аха били ол друг друга саайка баар. Основной состава баар барыта. Состава баар туохха? Шоппа баар. Эһи новичоккут таанна. Ага, то бу подругам өр баайы уговаривайдаан киирэ киир Киирэбин баһылаах бүгүн киэһэ. Эндокринолог өттүнэн мин этиэхпин баҕарабын сөп. Ити врачканаан холобура мин эндокринологиянан буоллаҕына э, олох эдэрбиттэн ыалдьыбыппын бу олох хойутаан билбиттэрэ сааһырбытым, кырдьыбытым кэннэ. И у меня уже аутоиммунный тиреоидит ХЭП Ол иһин мин буоллаҕына, ну, сами понимаете, я уже неизлечимая диэн эптэ. Потому что миэхэ медицина, конечно, көмөлөһөр, но миигин кини кыайан эмтээбэт. Мин эндокринологиянан ити страдайдааммын наһаа элбэх доруобуйабын уонна организмым барыта хатарыйан Мин бу клеточнай эрэ питаниеннан бэттэх кэлэн олоробун. Мин уже тытыгым түөрт таххарыҥым буолар этэ, инньэ гынан мин уже овощ буолан буоларга уже чугаһаабытым. Уонна Розалия онтон һэ махтал. Өссө биир вопрос уонна түмүктүөххэрин дии, ол бириэмэ ыгым буолла. Кимиэхэ баары вопрос по существу онон эппиэттиэм уонна махталы кытта эфиртэн. Мин ыйытабын доо дорообо. Дорообо. Александровна. Аха. Мин буллаҕына бу Гербалайфка баар этим һэм. Чэ онтон барбытым. Онтон Атомига киирбитим, онтон отон баарбын онно Атомига. Аны бу бээһээ эрэ киирдим бу компанияҕа клеточное питание. Ыйытыахпын баҕарабын Хайдах дьоннорбун ыламмын күрүчүөктээн бу компанияҕа киллэрэбин, а то эмиэ ханна эрэ Саша эмиэ киирбит, эмиэ ханна эрэ ыҥырар, бэйэм даҕаны кыбыстаары гынным. Дьэ, да, Саша махтал, олох билэбин Саша, олох вспомнила, олох эпиккэ дылы. Дьэ, күрүчүөктээн диэн наһаа үчүгэй тыл, һэм. Онон манна биһи балыксыттар буотахпыт Александра, һэм. Самое главное, эн билигин академияҕа киир бүгүҥҥү эфиргэ сөп. Ол кэнниттэн академияҕа киирэн бараҥҥын эн бэйэн уже конкретнай тугунан шагынан менеджергэ тахса. Менеджерым, по-моему, Мира, да? Аһаа, Мира уонна Надежда Афанасьевна. Аха, вот. Онон бу эфиргэ буолбакка, эниин как новичок биһи види кыныахпыт самый бастакы, бастакы шагын академия. Бүгүн академия киирэр, ол кэнниттэн миэхэ лично да тахсыахпытын сөп үһүөн уонна ити дальше күрдьүөкпүтүн онно быһаарсыахпыт. Сөп, махтал. Прием. Аха. Дьэ, махтал барыгытыгар. Наһаа үчүгэй маннык четверг аайы олох бириэмэтин ууран, ис сүрэҕинэн ыытар киһибитигэр Таняҕа олох махтанабын. Наһаа үчүгэй эфир, онтон записка да буоллун, маннык присутствуйдаан да постоянно киһи бөҕө Ой, махтанар, киһи запись бөҕө опыт ылар. Ол иһин Наһаа үчүгэй эфир ыытаргыттан, Туйаара идеятынан, Туйаара салҕааһынынан саҕаламмыт эфирбыт дьоҥҥо наһаа элбэх туһаны аҕалар диэн махтаныаххарын уонна ыҥырбыккар өссө биирдэ махтанан туран эфиртэн оттон тахсарга көҥүллээ. Дьэ. Сөп саас. Баһыыбаларын Мин босхо буолан биэрбит түмүктүм. Махтал. Наһаа үчүгэй Татьяна Лена. туох аһа Махтал, Таня туох Лена, үчүгэй наһаа баайы үчүгэй элбэх баайы туһалаах. сүбэни биэрдэ Елена. Сөп онтон запиһым хатанар дуу, суох да көрүөҕүм өссө туох туохха киирэн олорор эбит сөп. Туох онтон бу тохсунньу ый тохсунньу ый буоллаҕына хаамай ыарахан ый диэтилибит да урут оннук толкуйдуур толкуйдуур этим диэн. Ол гынан баран холобура кини буолна бу тохсунньу ыйга бриллиант рангатын толорон олорор ити. Сөп ол аата буоллаҕына туох ким үлэлиир Ол күнүттэн-дьылыттан буолбакка, туох баҕалаах, холобур, кини сыаллаах-соруктаах буоллаҕына, ситиһиигэ тахсар диэн. Онон буолан, оттон бары тутуһан, Елена эппитин курдук, оттон төһө кыалларынан үлэлээн, хас биирдии киһи сыаллаах-соруктаах буолан, бу хайысхаҕа элбэх киһиэхэ көмөлөһөн, онтон бары ситиһиигэ тахсыаххайын диэн этэн туран, биэриибин түмүктүүбүн. Аныгыскы чэппиэргэ эмиэ бриллиант тахсыаҕа диэххэ. Онно эмиэ элбэх ыйытыылаах кэлэҥҥит, эмиэ элбэх сүбэни ылыаххыт диэн эрэннэрэбин. Этэҥҥэ көрсүөххэ диэри. Махтал. Махтал. Махтал, махтал. Махтал, махтанабын. Махтал. Видеотун саха